E khublei janmiet ya phi waroh ki paralok, ngait o em phi ha pyrdi i chait i khiah. Tæ ne ka janmiet ki khubor wa thymme da wanrah biang cha phi. Tæ chwa u sdang ya ki khubor, lada ym pu dep phi u subscribe ya uni channel, sñiawbha subscribe ya uni channel, bad press ha utu bell khnang wa yow yoh phi ki khubor man i por. Tæ ne ka janmiet ki khubor man ki kamni, wa u nongyachoh wrestling wa pawnam tam u Sushil Kumar, u wa da rah nam la arsien ha ka Olympic, da chah kem u ne ka sngi ha Delhi da ki Delhi Police. Neidaw wa em kti lang u hei wow pynyap ya uwi wan u nongyachoh wrestling u wa dang 23 snem yrta ha uni u bnai wa da dep ha ka Chhatrasal Stadium ha Delhi. Tæ ka khubor wa ar wan, sah nud u Messi wa ym em u pan u ya ki sula kyndeh football ne ki sula jersey yong u nongthap goal ki Brazil Ronaldo wa u defender Carlos. Da ong u Messi wa kat dang heh yrta yong u, dang yoo suk u bad leh dang sñiaw suk u u pynemkam ya ki sula kyndeh football khamtam yong ki player football ka Brazil. Tæ ka khubor wa le man ko kamni wa yap u bru wa 50 snem yrta wa chah yuh chah kyrtem u ha u hathi khloo ha Assam, heipor wa lai rah deiñ thang diñ u na ka Sagunbahi Hill. Tæ ka khubor wa soo wan, u Delhi Deputy Chief Minister Manish Sisodia ne ka sngi da ong u wa da bakla ka sorkar neiliang wa pynman ki ya ka exam class 12 hachwa wow yoh dawa ya da COVID-19 ki khynnah. Bad leh da ong u wa haduh 95% ki khynnah class 12 kiwa 17 snem yrta. Tæ ka Congress General Secretary leh da kwah ko u pynpep ya katæ ka exam. Tæ ka khubor wa san wan man ko kamni, wa ku biang ka dor diesel ha Delhi da tam ya ka 84 tyngka. Bad ka petrol da jan poi ko 100 tyngka ha Mumbai. Ka petrol da ku ko kamwa 17 naya ha ka 1 litar, ka diesel wan da ku ko kamwa 29 naya ha ka 1 litar. Ha Delhi, kamwa man katæ i dor petrol da poi haduh 93.21 tyngka 1 litar, tæ ka diesel wan 84.7 naya 1 litar. Tæ ha Mumbai wan da poi ka dor petrol haduh 99 tyngka 49 naya 1 litar, da jan poi 100 tyngka. Tæ sa kawi wan ka khubor wa ki nongrwai BTS da ya kyrchan ki ya ka ri India bad leh da ong ki ya ki fan yong ki kiwa khut ki ki army wa ryngkat i jingduwai yong i, ham ya awri, ham ya khuslai, ham ya duh jingkyrmen, da ong ki ya ki fan ki yong ki. Tæ ka khubor sa kawi wan wa yap uwi u chipai Pakistan wa chah siat u heipor wa ya awri, heipor wa ya siat ki ha border ha North Western Pakistan da ki Afghanistan chipai. Ka khubor sa kawi wan wa yap ynru ngut ki Dimasa National Liberation Army ne ki DNLA terrorist wa da chah siat ki ha ki Assam Police bad leh wa ki Assam Rifle. U Prime Minister ka ri India ne ka sngi da pynman meeting u hei wow ya klam chaphang u lyer bah u wa khut ki u cyclone ha ka ktien phareng u wa da e pyrtuit ki scientist kam u Yaas, u wa daw wan ha ka Odisha bad West Bengal ha ka 26 tarik katkam ka jingmutdur yong ki scientist. Wat ka Chief Minister ki Bengal leh da ya pynkhreh ki neiliang wow yada mynda wan utæ u cyclone. Tæ ka khubor sa kawi wan wa i jingkulmar ha ri Burma dang jur chooh chooh i haduh 13 ngut ki terrorist wa chah pynyap ne ka sngi ha ki paidbah. Tæ haduh 1,26,000 ki nonghikai wa chah beh kreh chah suspend neidaw wa pynyoo ki ya ka dak wa ya pyrchah ki ya kitæ ki terrorist kiwa knieh bor ya ka jinglaitluid yong ki pli. Haduh 100 ngut ki bru wa yoh kjut COVID-19 ha u lum Everest, u lum wa jrong tam hapoh pyrthai. Neidaw wa yoh positive ki ynru ngut ki Nepali bad uwi u phareng nongyahkhmat yong ki. Neibhah haduh 408 ngut ki phareng wa yoh permit u ku ya utæ u lum ha kani ka samoi. Tæ ka khubor wa khatduh wan, u Chief Minister ka Chhattisgarh da e order u wow pynkynriah smat katwa ye wa lah ya uwi u collector ka Surajpur District hadien wa da viral ka video wa thap u ya uwi u khynnah ha public bad leh da noh u ya ka phone yong u. Tæ ki khubor da poi cha wa kut, e khublei ya phi waroh, khublei chibun.